stop. Jangan minum obat terus yang. Mau kalau bronkitis itu mendingan minum ini aja nih. Ini susu kambing Etawa Premium bagus loh. Nih, coba minum. Ini bisa untuk pengobatan loh. Ini untuk pengobatan. Saya minumnya 4 kali sehari selama 5 hari berturut-turut. Nanti dijamin bronkitis kamu bakalan hilang ya. Coba diminum. Enak gak? Minum. Enak kan? Nah, udah enakan belum tenggorokannya? Udah ya. Yuk dibeli susu Delisia.